Григоренкоға пас бир. Григоренко алға, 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 алға. Урап үт, урап үт. Гол! Гол, гол бит, ә. Ай, афарин, Григоренко. О, сәләм. Салават, чемпион! Дөресен генә әйткәндә, мин хоккейда бик өнәп бетмәйм. Юк, яратам әлбәттә. Кызыкынам. Турнир таблицасын карап барам. Макаровка бир. Тик был тиклем иҫәр нәрсә түгел бит инде. Ә бүген Шамил килеп кергәндә, уның йөҙе шунда ине. Миңа ирекһеҙҙән хоккей минең иң яраткан тапшырыуым кеүек кыланырға тура килде. Ярай әле бүген беҙҙекеләр еңде. Ярай әле ҡатын өйҙә булманы. Ҡара күрше, ә һинең ҡатының ҡайҙа ул? Әсәләренә китте. Ҡайҙа шәп булған. Ҡара әле, Рәби, әйҙә хоккейҙы килеп бергәләп ҡарайбыҙ, ә? Бына мин һеҙгә керермен, ә башҡа бер кемде лә керетмәҫбеҙ. Ярар. Вах, күрмәне. А, миңә башта ремонтты тамамларға кәрәк әле. Ә нимә ремонтлайһың? Ҡана күрһәт әле миңә. Мин уны хәҙер бынамын тигәнсе эшләп ҡуямын. Әйҙә. Әйҙә, күрһәт. Хәҙер эшләйбеҙ уны. Әсәй, мин ҡайттым. Ого, әле һаман тишкеләйҙәрме ни? Ҡайҙа йоҡлап йөрөйһөң ул һин? Һуң, беләһең дә инде. Имтихандарға әҙерләнәм. Ай, белмәйем шул. Имтихандарға ғына микән? Бәхетеңдән балҡып тораһың бит. Әсәй, көнләшеү ул насар ғәҙәт. Мин һине яратам, әсәй. Уф, ҡоймағың яна инде. О, шыршы һатып алдығыҙмы? Ә ниңә ул ысын түгел? Сөнки һинең атайың ысын шыршыны яһалма шыршынан айыра алмай. Аңлашылды. Айһылыу йоҡлаймы? Йоҡлай, йоҡламай ни. Интернетта ултыра күрәһең. Тағы ла минең компьютерҙамы? Айһылыу, күп тапҡыр әйттем һиңә, компьютер алдына ултырма тип. Эй, киткән телефонын да алмаған. Телеңде йоторлоҡ. Һеҙ шул тиклем тәмле бешерәһегеҙ, Зөһрә. Бәлки өҫтәргәлер? Ой, бик шәп булыр ине. Хәҙер. Уйламасам. Бына ҡайҙа ултыра икән ул, ә? Нимә һине өйҙә ашатмайҙармы әллә? Һә, Зөһрә, таныш булығыҙ. Был беҙҙең яңы күршебеҙ Зәлифә. Һаумыһығыҙ? Һаумыһығыҙ. Тимәк, балала, һеҙҙең ирегеҙ. Беҙҙеке, беҙҙеке. Юҡ, һин мине һәр ваҡыт тауыҡ ите белән һыйлайһың. Ялҡытты инде. Тиҙҙән бит ҡанаттар үҫеп сығасаҡ. Ҡәҙерлем, мин һиңә һыйыр ите ашата башлаһам, мөгөҙҙәрең үҫеп сығыуы ихтимал. Йә, ярай, ярай, әрләшмәгеҙ. Һеҙҙең ирегеҙ иҫ китерлек. Алтындай кеше, ысын ир. Минеке түгел инде. Һин бында нимә эшләнең ул? Ул кәштәне ҡағып бирҙе, ишек ҡуйҙы, яңы люстра элде, ванналарға кранды йүнәтеп бирҙе. Алтын ҡуллы ир икән һеҙҙең ирегеҙ. Берүк беҙҙең тауышланғанды ғәфү итегеҙ инде, яраймы? Минең иремдең ҡулынан бер эш килмәй. Юғары медицина белемле булыу менәнме ни ул? Зөһрә, минең бит ваҡытым юҡ. Ярай, ҡурҡма. Өйрәтербеҙ. Юҡ бына, һеҙ шундай ысын ирҙе күргәнегеҙ бармы? Йәйелеп ултырған бында. Шамил, сит кешеләр уны маҡтағанын ярата инде ул. Сәсрәп китергә әҙер. Бына, крандарын да йүнәтеп ҡуйған. Ә үҙебеҙҙеке 3 йыл инде тамып тора. Зәлифә, бәлки үтерһегеҙ, һөйләшеп ултырырбыҙ. Беҙ бит хәҙер күршеләр, туғандар кеүек тиһәк тә була. Әйҙә, әйҙә, минең эргәгә үтеп ултыр. Әйе шул, әйҙәгеҙ, үтегеҙ. Ярай улай булғас. Нисек әйтәләр әле? Танышыу хөрмәтенә берәр сынаяҡ мәтрүшкәле сәй эсеп алайыҡ. Ай, Равил Рауфович, мин һеҙҙе тағы ла нығыраҡ хөрмәт итә башланым. Ярай, ремонтығыҙ уңышлы тамамланһын. Бер фаратырығыҙ бармай, талмай, ватылмай, бар ҡеүәтенә эшләһен. Шулай булһын. Тик һеҙ уны бына иртән, кисен, ял һәм байрам көндәре бик үк тотонмағыҙ, йәме? Юҡһа светығыҙ ҡапыл һүнеүе бар. Унан инде мин шундуҡ эшләрмен. Шамил. Нимә? Уларҙың кәштәһе ҡайһы яҡтан булды ул? Нәҡ бына ошо стена артында. Уларҙың карауаттарының өҫтөндә генә. Ҡара әле, ҡәҙерлем. Улар ул кәштәгә шул тиклем күп итеп китап теҙҙеләр. Ҡот-тосҡос. Шамил. Нимә? Ә һин ҡайһы ваҡыттан алып алтын ҡуллы булып киттең ул? Ҡәҙерлем, ул бит доктор. Бер бына ундай ҡаҙаҡ та ҡағылмай. Шулаймы ни? Ә һин ҡаҡтыңмы? Ә мин ҡаҡтым. Ныҡмы? Нимә? Ышанмайһыңмы ни миңә? Ә һин ышанаһыңмы? Нимә тип бәйләндең ул? Йоҡлай ине. Барыбер минең Шамилем уңған. Теләһә, ҡулынан килмәгән эше юҡ. Аллаға шөкөр. Нимә Аллаға шөкөр? Аллаға шөкөр тием. Бер әле үлмәне. Тимәк, алтын ҡуллы оҫта имеш. Һуң уның бит бер бараула эшкинмәгән ине. Кит, һин үҙең эшкинмәгән. Ҡәҙерлем. Нимә булды, ҡәҙерлем? Ҡара әле, корпоративка ҡайһы күлдәгемде кейәйем икән? Мынау яҡаһы бысраҡтымы? Әллә ике төймәһе төшкәндеме? Хәтерләйеңме, мин барыһын да аптыратыр өсөн нимә кейәйем тип һинән һорағас, һин нимә тип яуап биргәйнең? Тимәк, һин миңә икеһен бер юлы ҡатлап-ҡатлап кей тимәксе булаһың инде, а? Бик ҡыҙыҡ. Ҡара әле, шаяртмай ғына әйт әле. Нимә кейәйем? Кем менәндер осрашырға йыйынаһыңмы? Ә ниңә улай тиһең? Мин китапханаға, сессияға әҙерләнергә барам. Ысынлапмы? Китапханаға шулай биҙәнеп барғандарын беренсе тапҡыр күрәм. Барыһын да күрә белерлек оҙон ғүмер йәшәгән тиерһең. Бәләкәсһең әле. Нимәлер күрҙем инде. Нимә инде? Бына Әсилгә һин унда әҙерләнергә түгел, ә бер ят егет менән осрашырға барыуын да әйтәйем әле. Уның ҡыҙыл Volkswagen Golf. Һеңлеләр ике төрлөгә бүленә тип дөрөҫ әйтәләр икән. Ниндәй инде? Өлкәне һәм ошаҡсыһы. Ха-ха-ха. Эй, Шамил, Шамил, күлдәгеңде лә үҙең эҙләп кейә белмәйһең. Минһеҙ нимә эшләрһең икән, белмәйем. Нимә эшләр инем? Ура, һайланып тормайынса, бар бисәләрҙе лә яратыр инем. Бына нимә теләйем? Ана шуның барыһын да эшләр инем. Егеттәр менән гаражда туйғансы домино уйнар инем. Ә, магазинда нимә теләйем, ана шуны һатып алыр инем. Һуң, һунарға, балыҡҡа, барҙарға, спорт барҙарға. Нимә тинең ул? Ҡәҙерлем, күптән һағыштан һарғайып үлгән булыр инем. Йә, Шамил, ҡабатла әле. Һин миңә нимә тип һүҙ биргәйнең? Ә? Был юлы корпоративта эсмәйем. Ә ниңә? Сөнки мин үҙемде кеше алдында тота белмәйем имеш. Ысынлап та эсмәйһең. Һин нимә? Егет үҙе бер була. Әллә ярай. Бар, тик ҡара уны. Бер ниндәй ҙә бисә-сәсә. Ярай инде, ярай. Эй, көтөп тор әле. Нимә булды? Саҡ онотмағанмын. Бына был һеҙгә корпоративҡа. Нимә ул? Нимә, нимә тип инде? Һеҙгә салаттар. Ярай, рәхмәт, ҡәҙерлем. Ҡара уны, ун икегә тиклем менә йөрө. Өйгә ҡайт туры. Тыңлайым һәм буйһонам, әфәндем. Сәләм. Хәҙер сығам. Төшөп киләм. Төшөп киләм. Ниндәй егет ул тағы? Һәйбәт егет ул, әсәй. Борсолма. Ул һәйбәт егеттең исеме барҙыр бит. Әлбиттә бар. Артур. Ул мине киноға саҡырҙы. Исмаһам бер көн булһа ла ял итергә мөмкиндер бит. Гел генә уҡып ултырырға теләмәгәндә инде. Эй, ҡыҙым, ул егеттәрҙе мин бик һәйбәт беләм. Башта улар киноға саҡыралар. Ә аҙаҡ сәскә бүләк итәләр. Һуңынан инде ул өйөнә саҡыра. Аҙаҡ һин унда барғас, төн булып китәсәк һәм кире өйгә ҡайтырға һиңә һуң була. Һәм һин унда ҡалырға мәжбүр булаһың. Һуңынан ул һине төнө буйы һаҡлап ултырырға тәҡдим яһаясаҡ. Ә аҙаҡ ул һиңә ташланасаҡ һәм беҙҙең ғаиләне оятҡа ҡалдырасаҡ. Ярай, әсәй, һүҙҙәреңә ҡолаҡ һалырмын. Пока. Уф, уңайһыҙыраҡ килеп сыҡты. Бәләкәй ҡыҙым алдында әллә нәмәләр һөйләп ташланым. Хәҙер нимә эшләргә? Бар әле Айһылыу залға шыршы биҙәргә. Сәлам, ҡәҙерлем. Күптән үҙең менән һөйләшкән юҡ ине. Шамил, һин нимә, эсеп тә алдыңмы әллә? Ҡайҙа эсеп өлгөрәйем ти мин, ҡәҙерлем. Һуң мин саҡ килеп еттем бит. Беләм мин һине. Саҡ килеп еттем, имеш. Эсмәнем, эсмәнем, ҡәҙерлем. Һуң бында эсергә бер нәмә лә юҡ, лимонадтан башҡа. Ҡара уны, һин миңә нимә тип әйткәйнең? Егет һүҙе бер була тинеңме ул? Әйе, егет һүҙе бер була тинем мин һиңә. Һуң беләһең дә инде. Мин әйтәм икән, ныҡлы әйтәм, тимер кеүек. Йә, ярай, байрам ит, ҡәҙерлем. Ярай. Шылтыратырмын, шылтыратырмын. Ай, юҡ, юҡ, егеттәр. Мин бөгөн пас. Әйтһәң әйтерһең дә инде, Шамил, ә? Бигерәк булдың, әй? Һинән көтмәгәйнек. Әй, ярай, әйдә, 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 әйдә. Әйдә. Шәрипов, урамда һауа торышы нисек? Белмәйем. Интернетым эшләмәй. Телефонымда аҡсам бөттө. Һауа торошон мин һеҙгә әйтә алмайым. Рәхмәт. Беләһеңме, Ләйсән, хәҙер кинотеатрға барабыҙ, шәп кенә кино ҡарайбыҙ. Унан инде мин һиңә сәскәләр бүләк итәм, ә унан инде миңә барабыҙ. Барыһы ла әсәй әйткәнсә. Аңламаным. Юҡ, юҡ, бер нимә лә. Әйҙә киттек. Киттек. Иптәш майор, һеҙҙең ботинкаларығыҙ икеһе ике төрлө. Береһе ҡара, береһе көрән. Өйгә ҡайтып алмаштырып килегеҙ. Тегене әйтә ти. Өйгә ҡайтып килдем инде. Унда ла шулай уҡ, береһе ҡара, береһе көрән. Ҡәҙерле дуҫтар, ә хәҙер һүҙне директорыбыҙ Марат Тимуровичҡа бирәйек. Бына тағы бер йылды оҙатабыҙ. Мин һеҙгә теге үткән йылдың уңыштары, уңышһыҙлыҡтары тураһында һөйләп, оҙон-оҙаҡ һөйләп һөйләтеп тормайым инде. Мин бары тик ошо татыу коллективыбыҙ менән бергәләшеп, татыу, тырышып эшләргә һәм күп итеп аҡса эшләүебеҙҙе теләйем. Һәм шулай уҡ Американан килгән ҡунағыбыҙ Питер Джексон менән таныштырырға теләйем. Thank you very much. My name is Peter. Thank you. Татыу булығыҙ. Питерҙы бер үк йәберләп ҡуймағыҙ. Әйҙәгеҙ, яңы йыл хөрмәтенә күтәрегеҙ бокалдарҙы. Яңы йыл! Яңы йыл! Миңә барыбер планшет һатып алманылар. Айһылыу ҡыҙым, аңлап тораһың да инде. Тун бик ҡиммәткә төштө. Атайың йыл буйы бил бөктө. Һин шул тирәгә төрөнһөн өсөн бахыр хайуандың нисек ыҙа сиккәнен уйлағаның бармы? Ҡотосҡос Айһылыу ҡыҙым, һин атайың тураһында нисек шулай итеп уйлай алаһың? Ярай, алырбыҙ планшет, алырбыҙ. Бына атайыңа премия ла бирәбеҙ тип әйткәндәр. Әйткән һүҙ, атҡан уҡ. Шулай итеп, дуслар, иң башта барыбызның ирләрнең дә хатын-кызларга карата игътибарлы булуын сорыйм. Ә хәзер мин сезгә конкурс игълан итәм. Конкурста чит ил кунагының да катнашуын сорыйк, шулай бит? Һәм тагы зал уртасына ике кыю ир чакырыла. Әйдәгез, әйдә. Һәм тагы бер ир Әйдә, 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 мин аны ягып торам. Әйдә. Бер басанда бер нәмәне дә оялмый. Әйдә. Туктагыз, бында безнең бер батыр бар. Ә хәзер, хөрмәтле дуслар, катнашучылар белән танышып үтәек. Артем. Peter Jackson, USA. Ишбулдович. Шамил Ишбулдович. Куялар. Күп бирешмәйбез, дуслар, бирешмәйбез. Тагы ла күңеллерәк булып китһен өчен, мин алдан бүләк тә әйтеп китәем. Җиңүчегә бер шешә коньяк! Алло. Алло, был Стәрлетамаҡмы? Һеҙ нисек уйлайһығыҙ? Был Рәхмәтуллиндар фатирымы? Ә ниңә? Һеҙ Лондонда һеҙҙең бабайығыҙҙың үлеп киткәнен беләһегеҙме? Шунан, шунан барыһы ла беҙгә ҡаламы? Ә һеҙ уның күпме бурыстары бар икәнен беләһегеҙме? Һеҙ ҡайҙа шылтыратаһығыҙ ул? Бына һиңә яңы фатир. Иҫәрҙәр йорто. Зөһрәү, мин ҡайттым. Уф, ниһайәт. Һине көтөп ултырғансы, китаптарҙы теҙеп бөттөм бит. Аҡылым минең. Әйе, әйе, икебеҙҙең дә баштар бинтта. Шул кәкре ҡуллы күршебеҙ Шамил инде. Китап кәштәләрен тап беҙҙең башҡа төшөрлөк итеп юрый элеп ҡуйған. Һуңынан стенаны тишеп, үҙем ҡағырға тура килде. Ҡатын-ҡыҙҙарға бит барыһына ла өйрәнергә кәрәк. Машина йөрөтөргә лә, аҡса табырға ла, балалар үҫтерергә лә, ҡаҙаҡ ҡағырға ла, ағас ултыртырға ла. Бының өсөн эш килмәгән иргә кейәүгә сығырға кәрәк. Шул ғына.